¿Por qué en inglés tenemos que escribir algunas palabras con doble consonante al final? Bueno, esto sucede cuando le agregamos ya sea a un adjetivo o a un verbo un sufijo. Te has de preguntar, ¿qué es un sufijo? Un sufijo en inglés es una terminación que le agregamos a una palabra. Por ejemplo, el verbo listen, que es escuchar, cuando le agregamos el ing, dice listening, escuchando. Entonces, este sufijo cambió la función del verbo. En este caso, lo pone en gerundio. Esto sucede entonces cuando agregamos sufijos a palabras, algunas de ellas tenemos que escribirlas con doble consonante. Solamente aquellas que cumplan con la regla de los tres unos. ¿Cuál es esa regla de los tres unos? Bueno, en primer lugar, tiene que ser una palabra de una sola sílaba. En segundo lugar, tiene que terminar en una sola consonante. Y en tercer lugar, antes de esa consonante debe haber una sola vocal. Si esas tres condiciones las tiene la palabra, entonces cuando le agregues un sufijo, tienes que aumentar la última consonante, tienes que doblarla, ¿ok? Si termina en una T, tienes que agregar o escribir otra T. Por ejemplo, cuando a los adjetivos les agregamos la terminación ER para hacer el comparativo, sucede lo siguiente. Ejemplo, big, grande. Para decir más grande decimos bigger. Y tenemos que doblar la última consonante de la palabra big. Termina en una G. Cumple estas tres condiciones. En primer lugar, es una palabra de una sola sílaba, termina en una sola consonante que es la G, y antes de la G está la I, una sola vocal. Por eso es que le tenemos que agregar esa otra consonante, doblarla, ¿sí? Más ejemplos de este tipo. Hot, caliente. Hotter, más caliente. Thin, delgado. Thinner, más delgado. Wet, húmedo. Wetter, más húmedo. Fat, gordo. Fatter, más gordo. Y esto no solamente sucede con adjetivos, sino también con verbos, cuando les aumentamos el ing o cuando les aumentamos el ed o cualquier otro sufijo. Voy a ponerte un ejemplo. El verbo swim, que es nadar, es una palabra de una sílaba, termina en una sola consonante que es la M, y en tercer lugar, antes de la M, tiene una vocal, solamente una vocal, que es la I. Por lo tanto, cuando agregues el ing, tienes que doblar la M, escribirla dos veces. Swimming, swimming. En cambio, el verbo comer, que se dice eat, también es de una sola sílaba, termina en una sola consonante, pero antes de la consonante tiene dos vocales, tiene la E y tiene la A. Por lo tanto, no se cumplen los tres principios que te dije. En ese caso, no tienes que doblar la T, simplemente agregas el ing y listo. Otro ejemplo, dream, que es soñar. Igualmente, es de una sílaba, termina en una sola consonante, que es la M, pero antes de esa consonante hay dos vocales. También ahí no tienes por qué doblar la M. Dreaming. Simplemente aumentas el ing y listo. Más ejemplos de verbos en los que sí tienes que agregar o doblar la última consonante son los siguientes. Plan, planning, run, running, let, letting, win, winning. Es una regla muy sencilla que si la aprendes, así como te la acabo de enseñar, jamás se te va a olvidar. Si quieres tomar todo el curso completo de inglés, es completamente gratis. Lo encuentras en mi página de Facebook, que me encuentras como Teacher Bocarando, y vete a la sección de videos.
tienes que irte a la pestañita de videos para que puedas tener todos los cursos en orden, así como me lo han solicitado en sus mensajes. Nos vemos en el siguiente video.